Junta, building better Africa. Pali zinthu zina zongofunika kuganiza mozama, kukakhala kuzilowerera kumazilowerera komanso mozama. Pali issue imene ikupanga run pakali pano yokhuzana ndi Smartmatics komanso issue yokhuzana ndi audit. Okay, tikayang'ana pa nkhani ya ma-audit ndiyomveka bwino lomwe, koma iya Smartmatics ndi issue yoti mpovutirapo kuti ikonzedwe bwino, chifukwa andalewa akutipusisa sakukamba chilungamo chake chokhuzana ndi Smartmatics. Smartmatics ndi mashini amene amagwira ntchito powerenga zinthu, makamaka pa nkhani ya mavoti amagwirisa maiko ambiri amagwirisa ntchito Smartmatics. Moti dziko ina iliyonse kuti ifike pokhala ndi mashini amenewa a Smartmatics sikuti amangogudwa. Akamagula mashini a Smartmatics amagula pokha ku parliament, member of parliament, a opposition komanso olamula agwirizana avomerezana kuti agule mashini amenewa a Smartmatics. So now andale akutipusisa, ndikanena kuti andale makamaka ndikukamba kwambiri anzathu amene ali kotsutsa boma achipani cha DPP, UDF, UTM, Afodi, PP. Anthu amene wawa akutipusisa ifeyo amalawi, akutipusisa munjira yanji. Iwowa ndi amene anagwira ntchito yopanga confirm, kuvomereza, anapanga approve ku parliament wokha kuti mdziko lathu lino tiyeni tigule Smartmatics machine tizayigwiritse ntchito for the next elections. Now mashini aja atavomerezedwa ku parliament, boma inapanga zogula mashiniwo, ndipo ndalama yake inali ili ready kuti igwiritsidwe ntchito pogula mashiniwo, endi zinavomerezeka. Povomerezapo amanena kuti tigwirise nafe ntchito technology, chifukwa zinthu zikupita ndi kusintha, and technology panopa ili ni mphamvu kwambiri. Technology panopa ikutha kulowa madera osiyanasiyana, and motero anavomerezana kuti tiyeni tigule mashini amenewa a Smartmatics. Ndipo chipani cha MCP sikuti chinangodzuka lero ndi lero basi kuti basi ifeyo tikupita kugula Smartmatics machine. Ayi, Smartmatics machine yo kuti izigudwa zinachita kudusira ku parliament. Endi ndikunena apazi ngakhale awo onse amene ali ma member of parliament right now akudziwa ndithu kuti machine wasukuti anangogudwa, anachita okha approve ku parliament. So ndikuona pano kukubwera anthu osiyanasiyana amene akumazitcha okha kuti ndi ma-activist. Ma-activist amene wawa akukamba kuti anaperontali manja asakakamire kuti Smartmatics machine igwiritsidwe ntchito. Nkhani yapitapo kukoti, and kukoti sinathandizidwe moyenerera. Muti ena akadapitabe kukoti koma still palibebe solution. Just last week ndaona Aboni Kalindo wakulankhula ndithu ndi atolankhani kufotokoza kuti ngati anaperontali manja angagwirisebe ntchito Smartmatics machine, then tipanga mademo anyo komanso wina afa kamba kankhani imeneyi. Okay, kodi pamene mukukamba zimenezi izi, kodi munaonapo wachikulire wina wake amene amakhala nawo ku parliament akuyika kamira nkhani iyi? Ansandi no. Ndiye munadzifunsa kuti nchifukwa chani anthu amene ali nawo ku parliament omwe ali otsutsa boma
nkhani imene iyi samaikakamira ndipo sabwera poyira ndikuyikambako ngati imene amakambira ma-activist amene wawa Boni Karindo komanso Sylvester Namiwa ndi achina ndani awa Limpopo FM Mtanyiwa komanso kuli Moses Shumba uko. Of course he call himself a pastor, but that one it's not a pastor. Okay, so iwowa amakamba ndithu bwera poyira koma sinaonepo member of parliament amene akubwera poyira achina Suleiman member of parliament wa DPP ku Blantyre sanabwerepo even poyira kukambako za nkhani yokhuza ndi mashini imeneyi. Reason why iye sangakambe ndithu zomveka kapena zosana ndi mashini amene wakamba kuti mashini okuti adzigudwa iyenso anali mmodzi mwa anthu amene anapanga nawo confirm kuti mashini akagudwe ndipo agwiritsidwe ntchito kamba kuti zinthu zikusintha mu dziko ina lililonse moti ife tikusalira mbuyo chifukwa technology kwathu kune kusalira moti tibwerese technology and anapanga nawo confirm kuti mashini agudwe tizagwiritse ntchito mathematics machine. Ndapomvapo wina ninamumva Lighton Mangoja kunena kuti aku Mozambique agwiritsa ntchito mathematics machine ndi imene abweresa mikangano kwambiri akulu osanamiza anthu. Ku Mozambique sanagwiritsa ntchito mathematics machine. Ngati mulibe full information yokuza ndi Mozambique ndi bwino kufunsa anzanu akuuzeni. Funsani anthu amene akudziwa kuti ku Mozambique agwiritsa ntchito njira iti. Ife tikuuzeni kapena kuti ena akuuzeni kapena akutengeni kupita nanu konko kumaloko mukaone kuti anapanga njira yake iti. Even ma video tili nawo amaumboni amene amawerengera. Mozambique sanagwiritsa ntchito mathematics machine osanamiza anthu iyayi. Ndipo Mozambique alibe mathematics machine tisanamizane. Auzeni amalawi chilungamo, auzeni amalawi chenicheni, koma iyo manamiza amalawi kuti Mozambique agwiritsa ntchito mathematics machine ndipo ku Mozambique kwabwera mavuto anakangana nkhani yake kuza ndi mathematics machine. No. Mozambique sanagwiritsa ntchito mathematics machine. Okay? Pankhani yokuza ndi mathematics machine amalawi choti mudziwe ndeni imenecho. TPP, UTF, UTM, Afodi onsewa anali nawo ku parliament ndi kuvomereza kuti boma igule mathematics machine kuti zagwiritse ntchito for the next elections. Ndiye lero zonse zimene akulankhulazi zonse zomwe akulankhula ma activists musadabwe iyayi kuti kulibe member wa DPP amene ali member of parliament wa DPP yemwe wayimapo pantunda kunena kuti sitikufuna kugwiritsa ntchito mathematics machine. Reason why chifukwa iwo amene ndi amene anagwira nawo ntchito yovomereza kuti dziko lathu ligwiritse ntchito mathematics machine for the next elections. Now asabwere ndi yawoyi izi zimene akupanga ndi propaganda chabe akungofuna kuti basi kukhale mapokoso ena ake kuti anthu amene ali mboma aoneke ngati opoyira. Chonsecho iwo ndi amene agwiritsa ntchito mphamvu zawo zimene anapasidwa ku parliament kuti machine agudwe. That's why sangabwere poyera loko kwatsutsa achina Boni Karindowa. Reason why sakungabwere poyera ndi propaganda chabe. Fuka kulibe wina aliyense amene ali ndi evidence yomveka bwino kuti mathematics machine ndiyoipa. Kulibe loko awo amene mmati Bagiri Mulusi TV amalankhula inde koma kulankhula amene amalankhulako alibe evidence yokwanira kuti azikatsutsana ndi mathematics machine. Ndipo kulibe amene ali ndi evidence yokwanira yotsutsana ndi mathematics machine. Reason why konsewo chifukwa chake nzomwezo ndafotokoza kale unena kuti anavomereza okha ku parliament kuti mathematics machine igulidwe ndipo igwire ntchito m'malawi muno. Ine ndikusireni pompa onananso tichezerananso tibweranso ndi nkhani ina pamene tikulowa chakumaziloko. Club Junta, building better Africa.